Литературни ГӀалгӀайчен безама аргӀа хьатӀакхаьчай, мехкахой. Моаршал да шуга. Таханара вай вӀашагӀкхетар сай байташцара дӀадоладергда аз. ЛадувгӀалаш. Малав хьо? Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, са деге хӀана ух хьаоас? Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, са уйлашца хӀана ек хьаоас? Ӏуйренаш тувлаяь йоах со, сайренаш тувлаяь йоах, бирсача михаца къувсаш, со хьо волча тувлаенна йоах. Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, са пурмийца йоаца дега гӀоз? Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, са синах бола дошо гӀоз? Ӏуйренаш тувлаяь йоах со, сайренаш тувлаяь йоах, бирсача михаца къувсаш, со хьо волча тувлаенна йоах. Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, са тувсаш байнаб са бос? Малав хьо? Хьо малав, йоах аз, гӀа делхаш са коге дос? Ӏуйренаш тувлаяь йоах со, сайренаш тувлаяь йоах, бирсача михаца къувсаш, со хьо волча тувлаенна йоах. Бирсача михаца къувсаш, со хьо волча эггуьлаш йоах. ДуӀа де. Хозача вахарера аз хий мел хьаст, дилла я сабаре, хьона маре яст. Дилла я сабаре, хьа уйлашца э. Дилла я сабаре, хьа баламашта те. Зизаи амате, сийрда никъ бе, маьлха нур кхегийташ, хьона уллув Ӏе. ЖовхӀараш мехкадеш, шабоша бе, ух со Ӏуйренашка, вайна дуӀа де. Хозача вахарера аз хий мел хьаст, дилла я сабаре, хьона маре яст. Наьсаре. Зизайх кхийна беш мо хоза са Наьсаре тоалуш йоах. Бесаш хувца ахка санна са Наьсаре дийнлуш йоах. ДӀахьа хьажал бӀаргаш дийли, дӀахьа хьажал сухал бий, Наьсаренца болар хотташ, уллув боагӀа къонахий. Ираз хилда хьа хоза даьхе, ираз хилда хьа Наьсаре, ираз хилда шун мехках дашаш, вахар тоаду къонахий. Зизайх кхийна беш мо хоза са Наьсаре тоалуш йоах. Бесаш хувца ахка санна са Наьсаре дийнлуш йоах. Къонахашка. БӀарчча дий шо дега, сина бӀарчча? БӀарчча дий шо, къонахий хинна отт? Сиво йийза бӀарччача къонгий ойла, даьхен аьнна дегаш цӀий ца хотт. Да е дац. Фу хиннад шоана, воше? Йист ца хулаш ийна шо дисад. Да е дац. Фу хиннад шоана, воше? Къонах дий хьона, хабарца хинна Ӏац. Ахка. Боалаш цӀерах кхохкалу зама, буча я хьо дега. Малхо зизаш мохк ду зама, буча я хьо дега. Мерцача фево тувла ю зама, буча я хьо дега. Ахка аьлча, кхоачам боацаш, буча я хьо дега. Хьо волча да са са. Пандар лакх аз, цунца екаеш къона оаз. Пандар лакх аз, Дагабойташ шаьра гӀоз, пандар лакх аз, дог санна кегабеш, пандар лакх аз, хьа човнаш сердаеш, пандар лакх аз, из Ӏуйре тувлаеш, пандар лакх аз, хьа бӀаргаш делхадеш, пандар лакх аз, ладувгӀадий хьа са, пандар лакх аз, хьо волча да са са. Ӏехаяр Ӏа со. Дошон никъ болаб яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Деррига дуне хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Сигалара седкъий хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Лоамара шовдаш хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Хьуний фенаш хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Зизай талгӀеш хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Сийрда безам хьона яхаш, Ӏехаяр Ӏа со. Хье ма варра ца вовзийташ, Ӏехаяр Ӏа со. Керда нус. Лоама бухьера зизай курс, йир аз хьона керда нус. Фетта кхийттача маьлха кӀувс, бер аз хьона хоза нус. Форда талгӀе мара ера, сийрда сигале морхий кема, ираз сувца дошо гӀоз, бер аз хьона еза нус. Деррига дуне хьона дера, еррига хозне хьоца Ӏайла. Нана. Са Ӏовжадеш тӀабеча бала, гӀайгӀано теӀадеш дог. Мерза дош ала барт баккха, нана уллув йолчох со хьог. Вахаре унзара денош, наӀаре лейзача ког. Мерза дош ала барт баккха, нана уллув йолчох со хьог. Маьлха нур бӀаргера даьлча, везачун дог хийра даьлча, мерза дош ала барт баккха, нана уллув йолчох со хьог. Ӏоажала къизача коараш, хьоардеча маьлхара дог, кулг хьакха, дарба гучадаккха, нана уллув йолчох со хьог. ДӀахо дувцарашка аргӀа. Тахан Сапиятах дола дувцараш дешаргда аз шоана. Ераш дикача, хозача гӀалгӀай вайнаьха кхалнахах яздаьд. КӀажараш йола маькх. Сапият чӀоагӀа тха цӀенца йӀайха мерза гаргало лелаеш яр укх даьхача шерашка. ДӀазийча иштта дезткъара яьнна хургйолаш, гӀирса а, сибата а нийсъенна саг яр из. Бакъдар хӀана алац, цхьа кӀеззига со аьнна кхалсаг-м яр. ДӀо паччахьа заман чухь денз диар ловш а, тӀадийхар товш а, шедар долаш а хьадаьхка нах да тхо, оалар Сапията. ХьаргӀа ткъам мо Ӏаьржача цӀацкъамашца доккха жогӀар, Ӏаламате доккха бӀаргаш дӀакхувлаш. Хий ханага хьежжа доацаш, къона лесташ ма дар хьона уж цун бӀаргаш. Массаза а гӀаж бедарах яь фу деттарг лелайора Сапията. Фу тӀац, е дуне дизза дола фу, мича ухар ма хац сона, са лакем белгга озаш кхоач из, аьле, фу деттарг ше лелаяр бакъдора цо. ХӀана хов, боккъал езаш хинна хила мег цунна из. Кхы вай шедар киловзар даккха дезац, хӀара саг ший-ший ба дегӀа низ, лоӀам. Тха даьца Ӏаьлийца дар Сапията дукхагӀа дола къамаьл, цунах тамаш елла дацар. Ханага далча гаргагӀа вар цунна из, хӀаьта тха нанацал нанагӀо зӀамагӀа яр. Долче Ӏаяха шоайла оамал бацар цу шинне. Нанас тӀехдаьккха цунца эздел леладарал совгӀа. «Ва йиӀиг», — аьле кхайкар из тха наьнага. Со зӀамига йолаш аьле дӀайолаеле, дукха тамашийна хӀамаш дувцар тхона Сапията. Иштта цхьа гаьнача мехкара хьаьший баьхкар тхо долча, аьлар цо, ворхӀ фургӀонаца. Уж цун тешалагӀа БоагӀа аьнна баьхкабац. Цхьабакъда, хьаьший хиннаб фусам-даьшта дега гӀозале йолаш нах, цунна нийсса хиннаб тӀаэцам. Цу сахьте цар тайпах мел вола къонах дӀатохавенна, 20 устагӀеи ворхӀ устеи хьоалчагӀа тоабеш моттиг эттай. Нанас еш хинна кӀажараш йола маькхаш истола тӀа магӀа баьрчче латташ, дувцар кхалсаго. Цу маькхех кхийтта саг цкъаьа цӀа цар чам лакхерца боаллаш вусаш хиннав. Сапият цу гӀулакха юкъе Ӏаламати беркати дакъа лоацаш хиннад, долчча нанас маькхаш хьаер Сапият йолаш дӀадерзадеш хиннад из боча гӀулакх. Сицара йолаш кӀоарга кулг говзал йолаш хиннай Сапият-нана Колхиева. Хиннай дера. Дийна хӀама лаца ераш оалийташ, оалхазарий сурташ догамца дохкаш а, Колхе бийцаца хиларал кхаьчабар хьога. СовгӀата наха оалаш, иззал адамий бӀарга яха саг хиннай. Сапият а нанна тархал ловш хиннай, цхьабакъда цунга кхача дукха къахьега дезаш хиннай ховх йоӀ. Цу деношка лаьттача цӀайга вайга бӀаргабелча, из кхаь дийнахьа лаьттад, биз ца кхеташ, Сапията яь маькхаш юаш хиннаб хьона хьаьший. Мичай из моцӀа кхувш долча шаьнтӀа маькха дог кхеду йоӀ, хаьттад царех цхьанне белггахоза. Коа мел вола саг дӀакхорзагӀваьннав йоӀ лаха. ТӀаккха Колхес шортига аьннад: «Сапият я цо хаьттар, хӀанз хьайоалаю аз из». Тоам боацаш дукха гайнай Сапият хьаьший болча чу ца йоагӀаш. «Ай, ва нана, — яхад цо, — аз кӀезига новкъостал дарал совгӀа, оалалга мичад ца дешах, нийса хетац сона цу маькхах дола деррига беркат аз сайна хьатӀаэцар». Нанас фуннагӀа-моллагӀа йоӀо дувце а, духьалйигай из хьаьшашта. ЧӀоагӀа ловцаш даьхад хьаьшаша йоӀа, йоӀ кхеяьча нанна. Ва ма безаме ловцаш даьхад: малхаца тойла хьа хозал, йоӀ, беттаца гӀойла хьа хозал, йоӀ, седкъий керчалг хьа когашка, йоӀ, шовдаш екайойла хьа цӀено, йоӀ. Цига гул мел деннача адамо амин яхад. ХӀаьта царна юкъе хиннача тхьамадо Сапията коге Ӏокхоачаш иззал яха дошо зӀе еннай мегача йоӀа совгӀата. ТӀехьагӀа-м сай эздийча наьна кулг говзал хоза наьха мо караерзаяр аз, оалар, маькха бода мо кӀаьда хоза дола ший кулгаш вӀашкадахке Сапията. Иштта безаме моттигаш дӀакхухьаш хиннай вай даьша. Пандар. Цхьа тамашийна ловзар оттадаь боахкар цу дийнахьа догӀеи малхеи. ДогӀах лачкъа гӀерташ мо дӀатебар ахкан малх, цхьабакъда цун батта къорзе гӀерташ мо цицкъах делхаш тӀехьара далацар воша. Нанас тхо ков мел дӀадийна дола зизаш а уж зувш дар. Цкъаза борд-бордагӀа, тӀаккха къаркъал ухаш делар уж. Сона иштта хеталора из. Цу хознен тӀа хьатӀакхийра тха боча Сапият. Даьра, шоана дика мел дар хилда, цу ахкан денца къовсалургйолаш хоза ма яр ше. Тхьоврача заман чухь ший эздийча нанас Колхе дийцача цхьаралех кӀий бос бар тулар цунна тахан. Бала мел боаржабаь ткъам тесса ма тулар. Из доккха боарамах тоаденна дола хоза дегӀ нийса леладора цо, низ цкъа хоалуча кӀоажон тӀадаьккхе. Цхьабакъда маьчий мол-молагӀа яр маьцар тӀаювхар, лаьрххӀа хоржар. Маьл оалацар цо, тӀадийхар товше. Дика ховра кхалсага ше фу йоах. Ӏаламате дика. Дикача дагара массаза ма ярий Сапият, бакъда цу дийнахьа белгга дог айденна хийтар сона из. Хала ма хиннадар из иштта. Тха дада цӀагӀа воацаш нийсвалар а Сапията новкъа хиланзар. Из дар хьона адамашта цецдалла хӀама. Хьачуйоаллаше хьаӀаьла чухь вий, дар цун хьалхара дош, хӀаьта хӀанз нана кӀаьда мара елла Сапията хаьттар: «ЙиӀиг, из хьона хьай дас совгӀата бейта пандар мичаб?» Нана елаелар. «Даьра, цӀагӀа-м ба, даьце», — аьлар цо. «Хьаба Ӏа даьце дикарг», — аьлар вокхо. Нана сиха кхаьчар, дегача кисен юкъе бола буц мо баьццара пандар бахьаш. Ала деза шоана, лаьрххӀа гуржий мехкара дикагӀа вола пхьарлаха бейта пандар из хилар. Цкъа-цкъа адамий кулг хьокхадаланза болаш мо къегаш, сийгаш лелхар пандарах. Ӏокъа хӀама мо лорабеш бе-беллар из Сапият. ЗӀамигача бера бата мо кӀаьда кулг хьакхар. ТӀаккха боккъал бакъаш цӀеках даь шера Ӏаьржа тӀехкараш шинна балмагӀа даьха, пандар дӀай-хьай озабар. Ханча вахача къоаночо мо доккха са даьккха, мехьараш кӀаьддаь, бека болабалар пандар. Е Сапият я, е пандар ба оалилга доацаш, вӀашагӀийнадар цар шинне дегаш. Сийна сигале баьделча, малха бага кӀоаргдича, дика къонах, эздий къонах хьо хургвар са дага, са дага, йоахар ладувгӀача Ӏашуро. Ткъамал даьнна гаьнна лакха даха хайшача мо хеталора безамалга дилла дешаш. ТӀехьа оалар геттара пандар кагбеш, бургӀа боахар говзача пандарчо. Дошоча седкъех гӀум хилча, шовдаш лоамашта дицдалча, дика къонах, эздий къонах хьо хургвар са дага, са дага. Буро шолхадоаккхаш, сомадеш, тӀаккха дӀаьхдеш, оаз хадайоалаш мо диткъеш, пандар мехьар баьккхар Сапият. Бетта сердал лаьгӀъелча, дега йӀовхал кхоачаелча, дика къонах, эздий къонах хьо хургвар са дага, са дага. Безам яхилга фуд мала ховча дийнача хӀаманга кхаьчаяр пандар оаз. Адамий синой эггара бочагӀа хьамсарагӀа, безамегӀа дола мерзаш дар цо уздаьраш. Лакхача лоамех ша бича, мехо наькъаш кегадича, дика къонах, эздий къонах хьо хургвар са дага, са дага. ХӀанз а лергья укх сона цу говзача, говзамеча оаза. КӀай китель. Дада моаршал хаьтта чуваьлча, еррига кхохкаенна, хозъенна, зиза мо елаенна ягӀар тха Сапият. ЧӀоагӀа тоам баьбар цун дега тхьоврарча заман мукъамал. «Хьай, аьла, хьо ва из», — аьлар цо, цкъа моаршал юхадерзадаь. ЧӀоагӀа сабаре саг ма ярий Сапият. Корта Ӏоберзабаь, дада Ӏохаллалца ура лаьттар из. ТӀаккха шийца хурал нийсбаь Ӏохайра. «Фуд цига да, Сапият? Доахалой шо, магар мишта да?» — хаьттар дадас безаме, ший йишийга хоатташ мо. «Зе долаш хӀама дац, Дала мукъалахь». Шевар ура ва дар жоп. «Шуга да фуд, аьла, вахар тарлой шун?» «Дика да, алхьамдулиллахӀ». ТӀаккха нанайгахьа дӀавирзар из. ХӀама дуадар-кх аз е Сапияте. Кхоачашца из ала кхелалехьа, доккхача дахчан оаркхоча истола тӀа даьлар кхехкадаь устагӀа дулхи, жура хьалтӀами, кӀомбери. Ӏанарах кхехкаш дола даар Сапията чаме долга гуш дар. «ХӀайт, мараш яӀ, даьй Ӏаьдалах йиззача гӀалгӀачо мо кийчбаьбий кхача?» — иккхар цунга буфета чу латтача пхьегӀашка загӀа доалийташ. Цу кхачан кхы моастагӀа тха дада вацар, цхьабакъда цӀаккха йолча хана тхох саг могавеш оамал яцар цун. «Хьаэцал, Сапият, бисмиллахӀи ррахьмани ррахьим», — аьнна, Сапията кхы а гаргагӀа дӀатӀаэзар цо, истол хьалоацаш хӀандац аьнна дола къаьнара дахчан оаркхо. Из ма дар хьона дадай даь-наьна хинна оаркхо. Мотт ховш хиннадаларе, дувца дукха долаш-м даьр дар из, ший яьннача ханага диллача. Сапията бисмал даьккха кхачанга кхайдар. ХӀаьта денача нускал хьисап дар цун. Гаьгех хьокхаялар кхераш мо кхоаллар кхалсаго хӀама. Кхы тахан этта хӀама дацар из. Сапият массаза яр иштта юача сискала юха озаенна. Цудухьа хила тарлора ший яьннача ханага диллача селлара хоза из есар. Чаьрга баьлча цхьацца шиш хьоахадича дадас хаьттар цунга: «Сапият, машкаш, ма дика вар са юп воти. Дала гешт долда цунах, мишта нийсделар хьа цунга яр?» «Хьайна тоам ца хете?» КӀай шекар мо йола ший цергаш гучайоахаш, елаелар воша. «Тоам ца хета фуд цигача? Вай дезалаш дукха гаьна боацаш вӀашагӀкхе Ӏеш ма барий. Шоайла массаза хьашт долаш бар. Иштта дӀанийсбалар-кх из рузкъан болх». Ший аргӀагӀа дада фелвалар. «Атта кӀалхаръяьлар хьо са хаттара». «Ай, мичара, — аьлар вокхо. Тахан хилча мо духьал доаладергда аз хьона из хоза сурт. Боккъал яхий Ӏа, боккъал ях. Из дий, тхо даьхача гаьна доаццаш маьждиг ма дарий, аьлар цо. ХӀанз долаш да из, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цига хьужаре а яр, дукха мутамаламаш бар беркатерча фусаме Ӏомалуш. Царна юкъе вар ер. Сона-м низ ткъа меттара даьккхача кора кӀадех бӀаргавовр мара, вовзаш ма вацар хьона ер. Бакъда ер-м вай коа бӀарглокхаш хулар каст-каста. Вай коа наӀарга дагӀача сизашта ӀотӀавийрзе, хьаж йоаккхар, каст-каста мерза хьамилгаш Ӏоехкар цу тӀа. Сапият дувцара юкъе дадас цхьацца дош юкъе оттадора. ХӀай, оттий мишта хиннав? ХӀаьта, дияр да хьона бакъ. Иштта тхо дахаш цхьа-ши бутт баьлар. Тха дас Бакура тупах кӀадаш кхухьар тхона, аьлар кхалсаго. Цу юкъе доацаш малагӀа кӀада дар хьона? Долче, со а мах баккхара дӀатӀаирзаяр. Нанас хьехам беш цхьацца шиш хӀама Ӏомадаьдар аз, цхьабакъда айса аьнна, белгга оалилга долаш хӀама теганзар со цу хана. Тха нанас каст-каста мутаӀаламашта лаьрхӀа кителаш йора, вешта гаргарча наха а, лоалахошта а, цар дийхача барзкъа тегар. Цхьан дийнахьа валла дагадоацаш, дас йийра тхо долча укхун нана. Чу яьнна сискалах кхийтта цо аьлар: «Белгга сона хьатӀаирза. Хьажал, Сапият, ер кӀаде чапилгаш денад аз са юпа хьога китель яйта. Ховргдий хьона дукхагӀа?» Со лоацца елча мо йисар, совца дешах цецъяьнна. Нана юкъе яр, Дала ялсмала юхайийтийла са нана, цо цхьа дош ца кхетадеча хьисапе аьлар: «Ий, валла саг воха хӀама дий из, ва Сапият? Вай долча хӀара дийнахьа яхар мо хьаеш латт-кх уж». Бакъдар нанас яхар. Цхьа иттех китель вай долча хьалъулар, тийга йисте. «Дика да, даьци. Малхча бузалехь йисте йоаккхаргья аз из», — аьлар аз шорттига, айса яхачох се тешаш йоацаш. Нана кӀираенна бӀарахьежар сона. Цхьа Ӏалам енаяр из сога, ший карахь йоацаш, шоай цига из дасе дӀайига мара. «Аьшк дика тохалахь», — аьлар нанас сога, ший наӀарсаьнга кхоаччаш. Уж дӀабаха дукха ха ялалехь, кхийттар аз нанас яхачун маӀан. Тийга уллача китела лаьрда аьшк тохалахь, Ӏайха чапилгаш дӀатийгачул тӀехьагӀа яхилга дар из. Малхча бузалехь ма аьннадарий аз. Кхы из чубуза дукха ха йиса яцар. Цигга дӀаеннача аз тийга уллача кителех йоккхагӀа яр хьа а харжа, се нанас Ӏомаяьча беса даьре тешца дасе хьадена чапилгаш ӀотӀатийгар аз. ТӀаккха шолха дилла хи кисий ӀотӀадехкаш, эздийча тайпара аьшк техар. «Цу цитар моц шоана со», — аьлар цо, дай-дайна дӀатӀаийрза. «Ай, мичара, даьра мерашка йоаккхаш йовлакх дага ма хайра. Из йисте даьлча цун аьшк теха, низ цкъа гӀоалаш дуфий хьокхадар аз цох». ТӀаккха наькъа тӀа долча китель киса чу Ӏочуделлар нийсде. «Хоза болх ма бар хьона аз баьр», — аьлар. «Да-да, геттара, Сапият, дувцарга лергдилла ма вагӀарий. Хетаргахь, из юхасацар кхераш ма вар хьона из». «Китель еча фуд?» — аьлар цо. «Китель башха-башха я, воше», — дар говзача Сапията жоп. «ТӀаккха?» — хаьттар дадас соцалуш. «Фуд тӀаккха?» «Китель дӀакхаьчар довна даьга». «Ах, хиннай вотен китель?» — хаьттар юха дадас. «Хиннай, даьр-кх, хиннаяцаре со укхаза ягӀаргьярий? Китель тийга яьнна кӀира далалехь, зоахалола нах баккхийтар шунчар». «Хьога раьза яц хаттанзар?» — хаьттад дадас Сапиятага, дада варъяь тоъаргволаш. «А», — аьлар Сапията, кӀоарга са а даьккха. Иштта зӀамигача сага совгӀат кийчдаьча йоӀага фу хатта деза аьнна, дерзар цо ший дувцар. ДӀахо, мехкахой, аз ладувгӀа дех шо цаген дувцаршка. «Малав шух воккхагӀа, хьо е хьа воша?» — хаьттад цагенага, берашта ахча дала дагахь кисара бохча хьалдоаккхаш воаллача, хьоашалгӀа венача цар даь доттагӀчо. ДӀахача шера тха нанас са воша сол цхьа шу мара воккхагӀа вац йоахар, хӀаьта хӀанз тхо цхьана ханнара хила тарлу яхад, вешийца дакъа нийса хилар ловча ца ген. ГӀаддайталахь, Даьла. Аькхе баха кийчбенна хиннаб цхьан юртара кагий нах. Царна юкъе хиннав ца ген. Шоаш цӀабоагӀаш, хургдар хьоахадича, цар цхьанне аьннад: «Цхьацца лийгга-м гӀаддайча а дӀахьоргда вай», — аьнна. «ГӀаддайталахь, Даьла», — яхад хьалха уж массайтаза аькхе хинна, баьсса цӀа яхалга ховш волча ца ген. ДӀадовла. Юрта юкъе гӀолла сиха борал деш хьавоагӀаш хиннав ца ген. «Ца ген, ва ца ген, хьо дукха вахал. Цхьан юкъа юхасаций, кӀеззига дог паргӀатдоаккхаш, оапаш мукъагӀа бувц тхона», — аьннад из бегваккха дагахьа пхьегӀа тӀа гулбеннача наха. «ДӀадовла, дӀадовла, мича хӀанз, фу дувц оаш? Хьал юртамах хийла юкъа чӀари гулде вода со», — аьнна, дӀаиккха урагӀваддав ца ген. ХӀаьта шоаш цо Ӏехабелга дагадоацаш, цунна тӀехьа товсбеннад дог паргӀатдоаккхаш са Ӏе дагахьа баьгӀараш. Со сема кхетац. Цхьан дийнахьа хурцамаш лочкъаде дагахьа гали ийца наьха беша ваьнна хиннав ца ген. «ХӀанз фу леладу Ӏа?» — хаьттад хьадаьха хурцамаш ца ген ший гали чу дехкаш воаллача хана тӀакхаьчача беша дас. «Бехк ма боаккхалахь. Михо укх хьа беша чу а кхесса, хӀанз юха аравала ца могаш воалл-кх со», — аьннад ца гена. «Михо-м хьо ловча кхесса валар, са беша ца кхесса. ТӀаккха уж са хурцамаш хӀана доах Ӏа?» — хаьттад вокхо. «Мух со дӀавахарт. Цунга се дӀа ца вахийта аз цар йоархӀаш хьалувц, тӀаккха уж шоаш хьалдувл», — аьннад ца гена. «Мегаргда хӀаьта. Уж михо дӀауздарах доахаш хила мегар Ӏа? ТӀаккха цу гали чу хӀана дехк Ӏа уж?» — хаьттад беша дас. «ВаллахӀи, со сема хетац укх гӀулакхах», — яхад ца гена. «Из фуд хьогӀ яхаш, хьога хатта лаьрхӀа вар-кх со». Мехкахой, иштта дар таханара вай безаме вӀашагӀкхетар. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо, диканца Ӏалда шо.